Salaigi gari khamlaga leibadu tamna lai Tamphashna Ruby ga loinana Ruby di khangzaba nate tawrido Tamphashna gi matung inaduna lai Salaigi gari mapadu tamna laklibado gari manungda leiriba Salai amade Ronald su ui Makhoi anigi manak tamna laini haibagi samin su phangi Salaigi gari mapadu yowaga kargi mingsel mamaido makhada haido haibagi matagum khutna kokok thille Adumna Tamphashna na tawbaga Salaina gari gi mingsel do haidore aduga apunabana pubagum nungshibana sumhatlaba mahakto gari gi thong hangtoklaga tapna kumthare kumthabaga hoimai haibagi tanjaga nanghaude khutta paiba barti duga kangkhong mari gi leibak duga Salai gi leibak name khutta paiba phau charung duga kangda katpa hairuk duga Salai gi khutta khutsinai tawriba matawduda Ruby di ingak ngakna yengduna lei Ngasi uriba Tamphashna gi mawongsi tumin nakan amada yengduna lei Salai so Tamphashna na piringkhai dum lausile ani du ngai hakti wahi amata hainade aduma muna yengnaduna lei adubo achikpadu thogaina ba Salai na haire Nangdi ai lei kamai khangiba Napagi samlang du tasenduna Tamphashna su nokmi radana Thana na sase malang ni haikebadai malang nangi sahumbu aina karigi khangoi wahi sidang hairamlaga Tamphashna do chatlukhige haibagi matagum meeting na paukhong chalame mafam sida aigi de haufam satphamni leikai gi mina khangkhiba thoklo aigi phajafam leiroi adubo palon kayami kupsida nam khairaga nangi nanakta lakhibadi atai karigi sunatte nangi laibaktuda mapu magi singlaba birthday gi amuba machu sinamningbagini Ruby ga Tamphashna ga punna lakminare tung hana onthoklaga marau lebi mityeng do falap yengi yadeko mi majadi thazedana ibema matang gini sibu nahan gido natro mani aina khudang pairaga chingthoklaga pubado is moli mone sengaw la ikomi majadi sengaw lak pidara sune isana iral yajarage masung langini hoi he chenpham leite natra do mahani Tamphashna yenglingai tunglomdagi sidartna bhai salai natro kanano mabu kawra ido haiduna tunghana onthoklaga fatlauna yengi magi high school gi mamanaba Sidart leptuna leirame bhai Sidart kaino nangde pumyalbo phaizomo Sidart tu sitha nokladuna kaino da bhai ada chinga puri se ekhoi kangni kaino oh chummine nangse pandrasu yare da Ado bhai yam kuiri ukidaba bhai su kuiri ukidaba kamdawrige nungairi bhai de ai se dum nungairi ado bhai kuiri pundaba ngasi di punsi khechri ga charaga hansi ko ngasi de hoi bhai mana kana bhai khangnau mai maming Ronald ko bani hoi ai gi ming Ronald bhai gi de ai gi Sidart bhai gi bhai tar nadrane Hoi, tare dana. Adudi bai noi gari se akhoi thongan noin kham. Mi gi thongan ma pasida di kham bodo nungair. Horin thing na haluko. Hoi. Sidart na guide tawraga mafam chawa ma yenglaga kardu khami. Matam na di hausin ki kangdu su koina chatluraga hanjilakle. Kangdu na konthong da thanamlaga laidu di laisang manung da pusin kre. Chaw khraba mandop tugi nuparom thangba saita Ronald amade Salai su lepagale. Mandop tugi machi amada Mina chikna chaina ngamda tille nupi angang khaktana ahal londagi hauraga nahagi leng phawba lai hek lengsinbaga chahina na hong sarabi nupi oibi kayana khuba khu choitep chongba haurakle mapu magi mingkhai sak sondu Siza tombi so mayam marakta yaurari nahagi lengda ahal singdugi tung induna choitep tu chongle Ruby Nilima amadi Tamphashna su yauri Mana mamanabi single loinana choitep chongbado Salai su ure Maithong magi lamyobi minuk magi mitsumbi khudhaiba kanagi ningthiraba kalpana magi maithong do uru khuding nungsiba su sumsum hengatle Thawaina tajaba mahakpu yengbana apenba oire choitep chongbaduda paisa mathang thanarakpa ubada nungsibi mabo kaihorurage haibagi matagum masu paisa thaba changle Salaina paisa thaba changlakpado siza su hek urure siza da nate Tamphashna
mama machagi pukningda magi oiba maroldu lonarei. Haima, masigi nupa macha sibu salai natabrane. Manida. Nungai jarida ko seita ina ka patindu pala boire. As, kadom daino sina. Imang sida pukhik ta phausilakliba. Mana haibadu chumedana. Madi malangni. Yawningba mafamda yawi. Aigi leinam khongoli raklibra. Mani. Magi se aigi khongoli raklibani. Salai so domak mitchina falap yengi tamphasnada. Wahina haidaba wahi kaya mityengna loinaidaba wari sanai. Sen tharamlaga mityenggi wangmadagi na thaikre salaide. Adubu mityengna tanaraga tamphasnana yenglui. Yengbagi penaidraba mahaki saktamdo. Choitep chongna minin khon marakta tamphasna yengna nilimana. Ngasai mikup khara chinmangmang lui haidudi sigi oire. Luna huran bidona phau paring amaga chinmangmang khibadudi ngaksamda siriba phau charung si oire. Tamphasna ikairap tawi. Khangkhibasina mina lona thopna tawba thabakase. Anidu makhatana awai akhum tawduna wari sanai. Leikai balalabane leinamna khoimu leirang satpham thiri haibadu tawrene ha. Adumai hainuba. Aingondana ama hai thok onthokibadana ama hekta tawi ibemadi. Handak marakse nangi nawongna tawse hairuragadi thajaningai irei hek leite. Pakhang machase ine sabi haigadra iche sabi haigadra pungau hek ngawhalle. Mi ngawhan bahibagi leiwaga se bairabro. Aidi chingnadaba ngamde. Akhoi leiwaga hitiko. Mi makhongna thongna lakjabasibo. Makhongna thongna la asu chebau piba invite toba madi yauramgani dana. Khudeng maksida aina kai hoba taragadro. Kai horaba maktada kai hode haiduna thaidok thaijin yariba matamno sibo. As choidip kamda chongpham khangjeda wari se horin kona tapne ingna sarasiba. O khangjari wari sina michana bada disturb tawre iting tingna haibe koithok koisin tawrudrasu. Nilima nang nangang basima. Ekhoi di minamba ngang bahiti yebema. Yare se. No imakadi fongda nakong maya duda anido mita kini matagom. Khoi dauna ngarang ngangnaraso. Asuki matik nungai yengnari. Yengbatada mathau oi pukning na chebang oi wakhal na turi oi yekpada hanjin nungsi saktamdo. Nungsi machuna sanglaba saktam. Inga ingengi nonglikna chamduna sukoklaroi. Singel magi unggoy nung lahina lutuna leibagi mityengi marumda nung shibana maka fongsi fongamda lutuna lei. Salai sumagi hanagi marum oiba lefamduda leplaga mit kuptana yengle. Pakhang masu hende ningol masu tade mityeng ani lamjil tanay amasu henjinaba yadana. Haina hojikte joydep ki thoram loiduna Khetri yennaba thamna thaba hore. Aigya machadagi achauba moitaret nipanduna makhong yangbaga sat thamna singdu paring sana mantop tu sin thongna ro amadi kalam naina thai. Khetri hapa hore. Khetri hapa loirakpada mayamdo magi mafam chaba amamam yenglaga famthane. Laibagna muktinau haiduna tamphasnana famliba mapadu maktada mayokyana salaisu famlare. Mit kuptana amuk yengnaba hore. Sidar Bhai salai awada palai so hairo ko yumda su punaba imau hei pabung hoi gi janaba tongana ai packing tawgi puba kauni pudrasi ani da bai yaro puda yaro ko bhai ronal gi su semalini bhai ne am pohaning labanina puba tari dana de mit mangda Sidar amadi salai wari sanaba ubada jing lawi Sidar ki mache dayabati do magidi luna tinabi mamanabini karamna amuk salai ga tinaruriba mamanabigi maupanupagi mamanabasiga maga koina radra chanana maki asi khalubada masado ithak thakatle pukningda marol lolame aise aribi chinglabra isagi lenga sunataba angang sibu ebo koina radra ne as ko kangawsida sum khanjiloradi ai sase am hainaraktre adubu isana isase hainadre haiduna karamna hondokluni Tamphasna nang handak matangse chophamdada leiko chopasoir asumna matangduda pukningna marol lolingai Sidarna ije Tamphasna kai hapauge
Ichedi lapui rombaga pakora ga yam pamdaine. Ithak hek thakatle. Out of the blue, mangonda khanghodana adumna sidarna onsalakpaduda ingaw hek ngawi. Ichi haiba wahaiduna hana mang tharabanina aribini atak afongnare haibagi matagom hena masa mathanta khanjinjai. Khangde ngasidi mikupsida salaingan bagi mitmangda ichi haiba mingosi yamna kauhaningkhide. Yamna masen marangba manba ama masada phawi aribini haikidra chahi udakai hanbini sona khidra khanbadada humang kangi. Adubu wakhalu themjinjaduna sidarna hairaklibado wahai amadi haiba chumle khanduna masu khumlai. Iharni da sidar thoina wada palaiti. Khumningda nokmi khumlakpani. He chahi kaisu leitaba chahi gi wafam nangna matang sida yetpasi yetlidako wakhalda makhalle. Adoi che tamphasna iche gi su khechri mayum khara topna yomge. Iharni da sidar. Sidar ka tamphasna ga wari sanabadu ubada salai su wakhal ama tawi. Sidar ka tamphasna ga sibo hana de yona khangna jalane. Ichi haina su gauri shoidana khangna boiramgani. Adubu bhai sidar ki maphamda mingoni yadabagi che haina kaurasu aigi famdadi adumak tamphasna kaurani. Nene kaugera chiche kaugera mayamna kauningba magi oiba mayam ama leiramgani. Adubu aigi famdadi mahakse only aigi tamphasna. Adubu mahak wakhal machet ama khalurabasu salai kalengi harau nungaiba mayam punduna wawa langba atmosphere duda absorb tauki. Tamphasna na somda nunglon yaida pukningi khonthok tamhalli. Aribi sittabi miyamna toina hainagan bitik tubu hagi sarukoina tamlabro. Thoknai kaijakreda. Matang sida karida ichi haina kauningino magi sidar haisina. Matang sida ka hoda yade haibagi matagum mana ichi kaina kawri isibo. Aigi mutse pumchai hekchai. Hiroshima Nagasaki-da atomic bomb thadabadon. He chahi nangna ibu otpasi athoknasu otlidako. Asengba nungsibana imangda leplarasi phawba awangba utonda satpa orchidkum aibu hekpa lamba phangalaroigi hairibro. Aibu asengba nungsiba mabu phangbado wanaba thausalibra. Kapninge asengba chahi nangna maram oi chayit khoi naba haibado engondadi oire. Tamluraga pukningi khonthokse amuk muksu ninghanaba matangsu phawi. Magi chahi matang sida masi angang macha petwa pharaga koibi taradra asigi khanbada samna chabun kelabani. Adubu ya mandop tu da langba marakta wakhal dusu amuk break fai. Bhamon singduna khechri hapa thamna duda mathang manau naina ensang mathil machi da haplare. Uti hapana hapa pakora hapana hapa mairen thongba hapana hapa sagol hawai angauba thongba hapana hapa. Ensang mathil singduna mafam chana hekwai thongkibaga kharana chaba hawi kharana yomlaga mayumda pudoigi tawi. Khechri dusu marang kaina tawi tawribado. Mai onsinnana khechri do yaton tangi. Nungsigi lambida khongda bahurakliba salai amadi tamphasna. Mitna yengbada ngahakta supothana de anido. Khechri chakhom ahuk khudingna pamjaba mafamni. Thamoi ki kisi thoknafam mityeng mana kirup. Mitka mitchana kanglen numitni kawba ngamdanaba haiduna hakduna thamlage haibagi matagum khudhaibi oi machi lengdana hakduna thamkhre nungsibaso. Khechri chakhom ahuk marakta makhoi anido mityengna paukhong chanari. Khaigino engondagi chahi udakai hanbi nangbo ngarangi ngakhaina ngaren haururiba. Nangi karambana yaida sanagi kairak thaduna nongmadol thajagumna ningthizabi nangbo mangau thoiraba aina khutna lamgi hotnaruriba. Chahida oiramdre wakhal losing leiba haibado mimi gi makha polami. Aduk chahi naurasu yam mature oiba confident leiba tawthorakpa thabakna nupa thokpa nahakbu thamoisina nungsiba phawganu yarakte. Asawbana mang thakhiba ibu nungsibana machu sanglaga thadorakibani khuttungbunaraga nangi nungsi thaurina phajin punchen khraba ise. Taungambi mani taungambi
ai isana madusu yajari chinbaldadi thina jairasu thamoi sinadi nangbu khak thina jaikiba leite asawbagi marumda nungshibana saklona malangduna leiribani nangbu jaiba ngangba thamoi sinadi kapchaki karigi jairuri karigi ngangluri ai punsibu yening chonglibana hakse aina mirai rugadra ai nangi marakta khenaba mayam amalei khangdaba nate khenaba lising lereso madoi mind dawdi atiyaga malimga ni se samnade adubu ani se changdamnadaba taibangana su leram atiya masu magi maphamda leijesan malim masu aduga nangsu nangoina aishu ayoina khenaba mayam maraksida aroibadadi nang ai amatoisi asumna meeting na marol lolaga leiringai nilimana mi loin chaba loikre siksik tana charido kumsi chahi sigi loiraroi habane nangbo khechri duma chabada pung chatre changbi nangbo nungsigi sangsara mada tawduna chatlingai adomna hairakpa khautak chai akoiba du yengluba matamda mi ayamba chaba loiduna chatkre chaba tappa khara marak marakta maga tharaga moi taramuk chaithokduna charibadu natana mi ayambadi mayum mayumda yomlaga puraga chatnakibasu yauri tawrido makhoi ahum mariduga mamai onsinaduna famliba salaiga ronalga tangaire ikaibasu nakalamada thaidoklaga masu ngamnaba khomai mahausadagi aidi chaba khara tappidudi yare khangzari as nangna khalido aran boiramni mirubi nilimano yani amatoiraga aibu changha thekta hale na tawdo nangi khechri jakhomdo tara phajadaba doibema noidi aigi khechri jakhom panaribra panazade na tawduda haibane aibu josibira khechri jababu leba kotpadona jagadra wa no imakhoi masendo tamphasnagi wadoda khanghaudana nokpada tamphasna do hare ahu haiduna mayam changduna tamphasna do laknai tanjaduda mangda famliba salaina ising bottle ama famlambadagi fuklauna hogatlaga purai thau haibagi matagum khutchinai ising du thakpadagi de tamphasna haba phakre mayamdo mahai chaba loinarabanina salaiso ronalga thokre mandopta sidart kapunkre nilima tamphasna amade ruby su thorakle ahomda thoglakpa ubada sidartna khechri mayum khara tongana pukho haiduna pirai ahomdo kang insinduna thamliba mafamduda lepagale migi konthong machi marumduda suru naishinduna le chaba loirasu pakhe khande makhoi maseldo wari sane kibu kizaine lawai se satledana khoide tapna chabi nangna maram sungcha hikjadana hari dubu adumuk ngakpa ani sudre khoide as aisu khangdeda adubu kanbinaba superman amadi laedana kadomdeinu khanghodene ising bottle ama satlawna galanchele yare noiso haimalle khitang kha khabada superhero dawna yangwa mahakpo superman haidradi kari hayo haibano tamphai bema kobino superman ga pukning na khoida jade mingaudo hare ngasidi migi mandop sida le asira ole nathante igleo suru naisinna wawa noklingai fagi gi ithak ipo marakta nungsibana yansindana le asomna wawa noklingai sidartna ronala madi salaingan babu khechri gi mayom wa thayomoga thindore thonganda makhoina leiriba mapado fauduna landuna lakpada tamphasna ningkok masada fawi pokning huraba mai thongdo khutsem gi maingal ingen gi nonglik marakta nonglik na tangjafam oiraba mai thongdo yengi samlang doso nonglik na chotli tarakli ba sai gi samlang kharado nong na chotpaga khara hugatli samlang do mapop kaidana ba sembado khutsaduna kayade rasi happy salai gi mai thongdo khutsem gi maingal doda mit pe ne yengjai saktam do yengbatada ikai iki palalabani tamphasna thajadana makeup sida ugi uhei oirubana tamphasna gi senglida cheliba igi ichelda mama sizagi I yaubana irang mathot karakle wahai amatadi hainade anido muna yengnaba nattana yengna mapadulana chatke salai sugari du thauduna ronalga loinana chatkre moi ani chatkibaga
Tampashnasu Ruby amadi Nilimaga loinana yumda hanjille. Nilima su mayambana lawalagle. Nilima ne hik chatkibaga Ruby su mayumda hanjinkre. Tampashnasu yumda changlakle. Kangi Ketrina numidangdugi chara sitli. Isay ngangna Tampashna du magi kada firol hongle. Kanghaude Mama Siza sat hekta litchile. Kari numit no ne ngaside isay ngangadana mondayam nungai ko. Ima nangna toba saba ma mina khangpre khanggadaba mihol thaun changkhagadaba thabak ngakta karam kanda changa ino khanghaw la hodemi. Nangna khangan khibasina yari baima ngai ko adu ada lairi. Ngasai paisa thaba changa ido huisen khongba pakhang majadu natra. Kumning da boy lakak amukso haisi kadai hairuisi kadai ningjing mangjing adubu thairaga khumai. Akhoi ma sina khangan gi basina ugan gi basina. O sab dunia ne khoidi khangaba. Khangamaktada amukso hangning gi basina. Icha gi chindagi taning bani ne iya oidawdugi wado. Akhoi ma sidi men phauta dre iya kaina khumang chausan khinuba. Tambangam banadre. O nupi tho o mondari haidu oinu mi nangbo. Hosik matam sidine phabu pharaba tap hekta phanaraba matamni. Panganu ne. Migi machaduna du ngawre duda mantiknarano mamal ka halurano. Adui saruk ne hongna nungsibado discount do pithoko. Iba ihong na discount biba yabra. Hai matam se matam amani khangaba. Dili do bayaba matam natte ne. Pima yelhau phabi polo yengna si haiduna ahal laman singna hainaba masu leibani. Ima ai luin khangiba. Khangi hairagane khangdaba mayam ama leirine. Aigi wadine tapthaganu afaba thabakta sat khangaba aina nang oiramadi ba khangadawani. Ima na ai oiramadi kaidawdeba. Ho ngasai na hoisen khongbadugine phisi baiduna yalaga chatkhani. Sizagi wadu tabada Tampashna sitha nokche. Mama su phagi jogai to khai tawramlaga kadagi thokki. Mafi hongdoklaba matung lungna hiptuna lei nungai ipakta tawri. Handak marakse wakhal pangnungda nungai. Punsi se inaw naw thokpagum. Hingbagi wahan thok leirakpagum. Punsigi mahausu yelakpagum. Inungta nungai. Asumna nungai bagi ipakta hi tongduna chatlingai salaina call tawri. Khangle. Athengba sida phone tawri isi Thawaina khoidaba haureklaba mahakni.